Ako si Minerva. May bukol ako sa aking leeg, cyst sa dibdib at tumor sa aking matres. Laking pasalamat ko sa DTX 500 dahil sa loob ng 6 months ng pag-take ko, nawala lahat ng mga bukol, cyst at tumor ko. DTX 500. Bibili sa mga DTX 500. DTX 500. Ang sobrang kolesterol at dami ng free radical sa katawan ay pwedeng bumara sa kaugatan at pwedeng humantong sa stroke. Ang DTX 500. Stroke ay pwedeng iwasan kung may DTX 500 kang panlaban. DTX 500. Araw-araw. Mabibili sa mga botika. Uy, kumusta na? Long time no see. Okay la, maupay man it im motor, pare. Ano ito nga brand ngan diin ka hiton? Oh, pare, ini ak motor, Yamaha brand ini. Diin ka man ito nakapalit, pare? Siyempre, pare, waray iba kundi Hades Marketing Yamaha PH Shop Guiuan Branch. Dida ha may Lugay Street, Barangay 4, Guiuan, Eastern Samar. Ngan pare, diri ka na tutoy an pamili hin parts. Kay nabaligya pa gihap hira, ngan na-service pa. Aw, pare, maupay man ngay-an. Sige, pare, makakatulak anay, ha? Aw, pare, pasingat ko na yana. Kaya ka makag-enjoy ngan makakuha hit imo unit nga karera. Didi na kita han barato ngan dekalidad nga katrabaho. Atin 4567 DC Graphics, with services offered: tarpaulin and T-shirt printing, identification lace with digital printing, sofa board and acrylic plate for your Surrender flag, office plates, and business plates. Also offers printings for graduation ribbons, souvenir items, EBC IDs and calling cards, perforated clear vinyl stickers, and fabricated steel posts for your Panaflex signages. Active 4567 DC Graphics, Philgeps Platinum registered for government transactions. For more details, call 0936-8233-138 or 0947-320-7784. Didi na kita han barato ngan dekalidad nga katrabaho. 4567 DC Graphics, your one-stop digital printing solutions provider. Located at Barangay 4, Lugay Street, ground floor, Hotel Kaisha, Guiuan, Eastern Samar. Now offers sublimation for your customized shirts, uniforms, and jerseys. Karuyag mo hin maupay nga financial future? Ayaw paghimos kon ano an salin kahuman han shopping, kundi pag-shopping kahuman han imo saving. A friendly reminder hatod ha iyo han Rural Bank han Guiuan, kaupod mo han pag-uswag. Rural Bank han Guiuan. Sangkay mo, katatakuran mo, ugop mo. Rural Bank han Guiuan, kaupod mo ha pag-uswag. An Rural Bank of Guiuan in nakarawat han mga bayad han Nasomelco electric bill. Rural Bank han Guiuan, kaupod mo. Arog, diin mo karuyag pumalit hin appliances? Talaga? Ay di Hades Marketing. Kompleto an mga appliances ngada. Damo an pagpipilian. May TV, washing machine, refrigerators, oven, and damo pa nga iba. Hades Marketing. Kompleto an pagpipilian nga mga appliances. Tatay hala, pagliwan na, kay makadto kita ha Hades Marketing para makapili ka hit imo karuyag nga mga appliances. Hades Marketing, Guiuan Appliance and Multi-Brand Branch. Aada namumutang ha Lugay Street, Barangay 8, Guiuan, Eastern Samar. An cancer, sakit nga diri nagpipili, inaatake lagas bata, lalaki o babayi, may kaya o waray. Kon an tawo may-ada hini, diri karog sidngon nga death sentence na. Damo an natatalwas hini, natatalwas hini. Sumala han Cancer Institute of the Philippines General Hospital, nahisabtan nga nakakakontribuir han kahabubo han survival rate dinhi ha aton nasod amo an kahataas o kamarahalon han medical treatment, habubo nga health literacy o an kakulangan pag-abot hin edukasyon ha aton health, ngan an urhi nga pagpakonsulta ha doktor. We can survive cancer. Pinaagi hin pag-intindi o pag-aram hini nga sakit, pagsabot han temprano nga sintomas, pagkamay-ada positibo nga pagtan-aw, pagkamay-ada marig-on nga suporta tikang hit pamilya, ngan an pagkamay-ada makusog nga pagtuo ha Ginoo. Life after a cancer diagnosis can be fruitful, rewarding, and even inspiring. We can survive cancer. Cancer. Ini nga public information service hatod ha iyo han Farmacia Magica. Nahimumutang ha Guiuan Public Market, dida atubangan Guiuan Town Plaza, ngan dida ha Lugay Street, Guiuan. Alerto motorista. Illegal parking an tawag han violation para hadton mahilig mag-double parking. Karuyag sidngon, maparada ka pa ha yungod o tupad hadton may nakaparada na? Eh, di wow! Ayaw pagsugad. A gentle reminder from your friendly hometown radio station, D1. You're listening to Power 104 Radio. Kaya narito ang The Hanggiba ng Ating Matatagpuan ang bago at napakagandang pwesto. Dito lang sa Barangay 4, Guiuan, Eastern Samar. The Hungry Bar. The Hungry Bar. Hindi lang para sa mga gutom, para na rin sa mga Generation Z at Millennials na gustong magpalamig dahil they also serve Barako Frappe. Kaya ano pang hinihintay mo? Dali! Bisita na The Hungry Bar. The Hungry Bar, nahimumutang ha Barangay 4, harani ha Framich, tipakadto ha Guiuan Airport. Gamot sa anumang uri ng sakit. And I'm back, mga karadyo natin. We have 55 minutes down 10 in the morning, and we are down to the final minute of our program. It's Radyo Natin at your service. Ayan, so, an aton pakiana kanina, sa Barangay Kantahay, sa Tigdan ako na nagparong, pero okay na, may balik na daw nga haw an kuryente ha ira. O, so, may-ada kita mga panalagsa nga pagparong, kadaliay la. Okay lang yan. Ay, importante diri bug-osay nga adlaw nga waray naton kuryente, ano? So, ayan. So, madiretso na kita para naton devotional word yana nga adlaw, han Martes, Disyembre 2, 2025. Ayan, so may nag-vibrate din. Ayan, so mga kasangkayan, an aton devotional word today is, we need our church community. Ay, ano kuno karuyag sidngon, mga kasangkayan? Ayan, Hebrews chapter 10, verse 25. Let us not give up meeting together, as some are in the habit of doing, but encourage one another. Han mga panahon nga mga gugtiay pa kita, o an aton mga kabatan-onan, nowadays, it aton mga kabatan-onan, mapakiana, kay ano nga kailangan mo kumadto ha simbahan? Kay ano nga nasimba ka, di ba? An danay, it mga huli, it mga kapadian, mga preachers, ano, mga pastors, it is because may-ada ka bag-o nga bado, may-ada ka bag-o nga sapatos, may-ada ka bag-o nga sandal, kaya ka nasimba, or may-ada mo igkakamit ha simbahan. Napaka-espesyal ha imo. Kasi kay may-ada it mga rason kon kay ano. good deeds. Kailangan, ano, kailangan about church community. Kita ha youth, ano? It tells us that church should be devoted to children. As a church, are to hold all things as shared in common. Family, the church, pero pati yung ating common denominator, which is Kamasaligan, 89.1 Wonder Radio. Oras sa 89.1 Radyo Cebu, alas 11 sa buntag na! Oras sa 89.1 FM, Wonder Radyo Iligan, alas 11 na.